Ih hnoi saeng-6 8 hlaax, 2026. Yie gorngv biaa diuh loz-hnoi gouv an jienv naaiv, mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv jienv muangx oc. Mv diuh naaiv gorngv laangc nyei gouv. Loz-hnoi naaic, maaih i gox-ong yungz duqv dauh sieqv daaih. Mv deix i gox-ong naaiv se yaac la'buo nyei maengc ziu duqv fu'jueiv zaaih. Ninh mbuo yungz duqv dauh sieqv daaih dorh jienv zuov mv dauh sieqv taux ziangh hoc orn jaa duqv 18 hnyangx norm ziangh hoc aqv. Norm ziangh hoc naaic se mv deix i gox-ong naaiv yaac maaih hnyangx-jeiv, la'buo yaac gox nzengc aqv. Ov, naaic hitv naaic se la'buo oix zuqc mingh lorz laangh daaih bun ninh nyei sieqv longc. La'buo hnamv oix lorz laangh daaih se yaac zoux laangh dangx, hoc daaih ziangh zuqc zoux la'buo nyei dorn aqv. Cingx daaih maaih mienh buov hung juangc ong-taaix nor, weic mv deix i gox-ong naaiv yaac daaih mv haih yungz dorn, yungz duqv nduqc dauh ndoqc sieqv naaic. Deix i gox-ong naaiv la'buo oix bun la'buo nyei sieqv longc nqox, yaac mv zeiz gorngv se oix zuqc haih zoux jien zoux fouv nyei mienh, zuqc yaac mv zeiz gorngv se oix zuqc longc guai haic nyei mienh. Oix da'faanh oix duqv dauh mienh haih zoux yietc nyungc gong naaic se da'nyeic dauh mienh yaac mv haih zoux nyei gong wuov. Oix zuqc haih zoux nyungc gong naaic se zoux duqv longx nyei, zoux duqv yaac nzueic fai se yaac zoux duqv benx haic. Da'nyeic dauh naaic zoux mv duqv. Naaic se gorngv taux yietc dauh mienh hnangv oix zuqc zoux duqv longx, zoux duqv yietc nyungc gong. Ov, naaic hitv naaic se ndau laangz mienh dorn, m'buoqv houh saeng dorn naaic la'buo haiz gorngv mv deix i gox-ong naaiv la'buo oix lorz laangh bun ninh nyei sieqv nor. Buoqv houh saeng dorn naaic daaih se yiem naaic souv jienv ndau gaengh ka'lau naaic mbaih mbaih nyei yiem naaic zuov. Mbu'ziex dauh zungv muangx ov, muangx nzengc haiz mv dauh ong gorngv, mv dauh ong longc laangh se yaac mv zeiz gorngv oix zuqc longc haaix dauh nor deix guai haic, mv zuqc longc haaix dauh nor deix zoux jien zoux fouv. Da'faanh mv dauh mienh naaiv ninh oix zuqc maaih heuc zoih, maaih qauv-jorc hlang jiex aqv. Mv maaih haaix dauh ndongc ninh nyei hlang. Ninh maaih diuc gong, ninh maaih diuc se eix hlang haic nyei. Hnangv naaic cingx daaih duqv nor. Naaic ndau laangz buoqv dorn naaic la'buo muangx nzengc aqv, la'buo mv haih maaih qauv-jorc hlang. La'buo yaac maaih deix se zoux jien nyei dorn, maaih deix se yaac butv zoih butv zieqv nyei dorn, maaih deix se la'benv nyei dorn yaac maaih, maaih deix se zoux lingh zoux ndeic nyei dorn. La'buo muangx nzengc aqv, la'buo mv zeiz mv dauh ong lorz nyei mienh, cingx daaih baeng jienv douh gan jienv jauv nzuonx nzengc mingh. Zoux gau, ndau laangz naaic bieqc cuotv yaac daaih camv nyei, yiem go faanv yaac daaih camv nyei. Daaih taux naaic buangh mv dauh ong, mv dauh ong naaic nzengc yaac mv maaih yietc dauh horpc mv dauh ong nyei hnyouv. Zoux gau maaih hnoi naaic, maaih buo dauh houh saeng dorn yietc jauv daaih taux daaih tov buangh mv dauh ong. Dauh ong gorngv, Wuov naaic gaax, mbuo nyei biauv yiem haaix? Mbuo daaih naaiv buangh yie yaac weic haaix nyungc aeqv, yietc jauv daaih nor? M'deix buo dauh houh saeng dorn naaic mbuo gorngv se, O, yie mbuo naaiv se daaih yietc dauh yiem yietc norm dorngx, yietc dauh yiem yietc norm deic-bung. Yie mbuo mv juangc dorngx yiem lorqc mv baac aeqv, yie mbuo daaih taux naaiv ndaamv-jauv yaac buangh zuqc doic, cingx daaih gan jienv doic yietc jauv daaih hnangv. Bieqc naaiv daaih bun ong seix gaax yie mbuo nyei se eix, seix gaax yie mbuo nyei heuc zoih. Haaix dauh maaih qauv-jorc hnangv haaix nor, ong ginv duqv haaix dauh nor se daaih longc haaix dauh aqv. Yie mbuo dongh wuov ginv zuqc wuov deix wuov, yie mbuo zungv yaac daaih mv benx haaix nyungc nor. Gorngv hnangv naaic se mv dauh ong gorngv nyungc, heuc m'deix i buo dauh houh saeng dorn naaic gunv bieqc biauv mingh. Ninh seix gaax naaic gaax, Aav dangh nzie baac duqv yaac duqv, mv duqv yaac mv bei. Sueih jienv naaic hnangv naaic se mienh yaac daaih camv haic lorqc. Mv maaih haaix dauh ginv duqv cuotv nyei nor. M'deix buo dauh haaix saeng dorn bieqc gu'nyuoz mingh mv dauh ong naaic. Maaih dauh ninh gorngv se ninh yiem wuov jiex baqv bung wuov bung deic-bung njiec daaih. Ninh se mv haih haaix nyungc nor guai haic lorqc. Ninh naaic se mingh corngx lomc nyei mienh, buonv jorng-zinx gengh ziangx haic nyei. O, ndiangx aengx hlang ninh zungv buonv duqv norqc ndortv. Buonv aengx go ninh zungv buonv zuqc nauz haaix naaiv fai se naaic jung yungh mv baac yiem aengx go ninh zungv buonv duqv zuqc nyei nor. Maaih da'nyeic dauh wuov ninh gorngv se ninh zungv yaac mv haih zoux haaix nyungc lorqc, ninh yiem wuov ndiev naamh bung wuov bung daaih. O, ninh naaic ziangh ziangx mingh wuov ndau ndaaih mingh wuov ndau kuaaiv naaic zorqv mbiauz, zorqv kuaaiv nyei mbiauz dorh mingh maaic. Naaic se ninh yiem yaac haaix haaix nyieqc ga'ndiev wuom-ndoqv, ninh zungv ziangh duqv nyei nor. Maaih da'faam wuov dauh wuov ninh gorngv, O, ninh nor ninh daaih yiem zong wuoqc deic-bung hnangv. Ninh yaac mv haih haaix nyungc lorqc mv baac se ninh haih ndie-sai henv nyei. Mienh naaiv daic mingh mv baac liemh zeih sorc daic nor ninh yaac m'daaih guaih fei nzuonx saeng duqv nyei nor. Mienh sorc dangx qiex mingh naaic ninh daaih zorc duqv longx nyei nor. Dauh ong hnamv hnamv ninh gorngv, Aav, naaic deix buo dauh ga'naaiv naaic se ga'naaiv gong-baeqc hnangv lorqc, naaic mv sienx duqv la'buo. Mv baac hnangv naaic se seix mangc gaax la'buo nyei gengh maaih jauv-jorqc hnangv naaic fai mv maaih. Dauh ong ninh cingx daaih bun ninh nyei nouh gauh nyorng faaux gu'nguaaic ndiangx-duih mingh zorqv deix pin maengh maeng siqv-siqv nor zaah jienv naaic ndiangx-normh. Heuc m'dauh da'yietv dauh buonv jorng-zinx ziangx dauh naaic buonv zuqc kuaaiv ndiangx-normh ndorpv nor, nyei cingx daaih funx nor. O, ninh nyei nouh gauh naaic gengh se zorqv duqv deix pin faaux gu'nguaaic mingh zaah zaah jienv kuaaiv ndiangx-normh mangc duqv hiuv. Dangx buonv ndortv daaih se dongh haaix kuaaiv cingx hiuv nor. Zaah jienv kuaaiv ndiangx-normh siqv-siqv nor mv baac yiem ga'ndiev nor se mangc mv hiuv lorqc. Yiem gu'nguaaic, yiem ndortv njiec daaih faatv nyei nor mbuo cingx mangc duqv hiuv. Dauh dorn ninh zorqv ninh nyei jorng-zinx ziux jienv kuaaiv ndiangx-normh buonv. O, baeng jorng-zinx naaiv forng yaac m'daaih baeng zaqc mingh cunx zuqc kuaaiv ndiangx-normh ndortv njiec daaih ga'ndiev daaih, yaac m'daaih zeiz nyei. O, zien dongh wuov la'buo zaah jienv pin wuov kuaaiv ndiangx-normh wuov. Dauh ong cingx daaih pei fungc maah. Dauh dorn se gengh caux-jorqc hlang jiex loh nor, naaic yietc laangz mienh zuqc pei fungc nzengc. Mienh yiem naaic mangc camv nyei ni. Maaih aengx gorngv se yiem wuov ndiev naamh bung wuov dauh wuov haaix zanc zuqc bieqc kuaaiv yiem ga'ndiev kuaaiv haaix baav nyieqc zuqc yiem duqv nyei wuov dauh wuov. Dauh ong naaic ninh zorqv duqv norm mbu'ndoqc nzaeng zoi ndortv wuov ndiev kuaaiv-ndoqv mingh. Mv nyungc se heuc m'dauh dorn naaic mingh lorz meix njiec wuom-ndoqv lorz duqv buatc mv norm mbu'ndoqc nzaeng nzuonx nor, ninh cingx daaih funx m'dauh dorn maaih caux-jorqc hlang nor. Naaiv gengh se zoi norm mbu'ndoqc nzaeng njiec mingh aeqv, m'dauh dorn daaih nor deix meix luv, meix duqv buo hnoi buo muonz cingx daaih zorqv duqv norm mbu'ndoqc nzaeng cuotv daaih. Yaac daaih gengh se maaih caux-jorqc hlang nyei. M'dauh ong jauv naaiv yietc laangz mienh yiem naaic la'buo zuqc pei fungc nzengc m'dauh dorn aqv. Liuz naaiv se i dauh ninh seix duqv heuc zoih, seix duqv caux-jorqc nyei, aengx maaih taux gorngv zoux ndie-sai wuov dauh wuov, oix zuqc hnangv nor seix. Haiz ndau laangz mienh gorngv se wuov maengx bung jauv-hlen naaic maaih dauh ong, dauh ong naaic se yaac mv maaih biauv lorqc, naaic njang guon mienh hnangv. Ninh daaih mingh lorz tov nyanc gan jienv laangz mingh. Haiz gorngv se zuqc baengc daaih duqv ziex hnoi aqv, daaih bueix jienv ndau jauv-hlen naaic muangh duqv i hnoi lorqc, m'daaih mv haih fingx nyei, mv haih ziangh mv jiex loh nor. Mv nyei se heuc m'daaih ndie-sai mingh zorc gaax longx nor se funx m'daaih ndie-sai maaih qauv jorqc gaux nor. M'daaih ndie-sai naaic ninh gengh se jiex mingh huo huo buoz huo huo biorngh naaiv nanv nyei zaux la'haic. Ninh cingx daaih gaeqv duqv deix ndie daaih zouv zuoqc zouv ndie wuom daaih bun m'dauh ong hopv. M'daaih njang guonx ong hopv baac se mv lauh camv ninh yaac fingx daaih loh. La'buo naaic gaax m'dauh ong haiz se henv nyei fai mv henv nor. Dauh ong gorngv se, Uv, ninh haiz gengh henv jiex mi'aqv. Ninh haiz sin zaangc fong kuh yiem nzengc, hnangv jangx bueix njormh nyie daaih hnangv nor. Mv nzunc se yietc laangz mienh zuqc peix fungc m'dauh ong, zuqc peix fungc m'dauh ndie-sai aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh hnamv hnamv ninh yaac bun mv sung daaih. Ninh nyei sieqv naaic se yaac yietc dauh hnangv. Mv baac maaih mv deix saeng dorn naaiv yaac buo dauh, yietc dauh maaih yietc nyungc qauv jorqc hlang. Naaic mv bei duqv oix ginv haaix dauh mv bei, oix bun ninh nyei sieqv longc haaix dauh mv bei. Hnamv cuotv uv, ndongc haaix hnamv hnamv cuotv nyei. Mv nyungc se za'gau gau la'buo gorngv nyungc mangc gaax, heuc mv deix buo dauh saeng dorn daaih mborqv muic fai se nor. Mborqv muic nor se haaix dauh hingh se haaix dauh duqv longc dauh ong nyei sieqv zoux auv aqv nor. Jiex jangx gorngv hnangv naaic hnangv, yaac mv gaengh zoux nyei. Deix nouh gauh ceix daaih tiux daaih heuc gorngv mbuox mv dauh ong, Ong aac, hoic aqv, hoic aqv. Uv, ndau wuov maaih norm domh jaangv daaih nyopv jienv sieqv mingh yaac lov ndaix jienv faaux huaav gu'nguaaic ndaamv-lungh mi'aqv nor. Dauh ong gorngv, Uv, nyei fungc zoux hnangv nor deix nor. La'buo ceix daaih ziex dauh zuqc jienv mingh mangc maah. Naaic se domh jaangv nyopv jienv dauh sieqv ndaix jienv mingh mv baac hieh daaih ninh yaac mv maaih qaqv ndaix jienv mingh mv duqv siepv. Ndaix jienv youh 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 nyei mingh donx nyei hnangv. Ndau gorngv buonv jorng-zinx ziangx dauh naaic ninh ceix daaih nanv jienv nyei jorng-zinx zutc jienv mingh, zutc jienv mingh taux huaav naaic maaih norm wuom-njang nor. Norm domh jaangv naaic dorh jienv dauh sieqv ndaix jiex naaic gu'nguaaic njang meix. Dauh dorn ninh ceix daaih baeng ninh nyei jorng-zinx daaih buonv, buonv zuqc norm domh jaangv, norm domh jaangv mun meih ceix daaih bungx dauh sieqv youh youh nyei ndortv nyiemc norm njang mingh. Dauh ong gorngv se hoic aqv, hnangv nor daaih zoux. Ninh nyei sieqv naaic se ndortv ndau njang mingh aav dangh wuom gunx daic aqv nor. Dongh wuov ziouh wuom, meix wuom henv wuov dauh wuov, ninh ceix daaih gorngv nyungc se mv benx haaix nyungc, ninh mingh njoux duqv nyei nor. Ninh ceix daaih biuv njiec naaic gu'nyuoz njang mingh, meix jienv naaic wuom njiec. Uv, mingh taux mingh horpc jienv dauh sieqv, dorh jienv dauh sieqv baac baanc baac baanc nyei cuotv duqv daaih. Dorh duqv dauh sieqv cuotv daaih se yaac naaic wuom-njang ndo haic, wuom-njang jangv haic. Dorh duqv dauh sieqv cuotv daaih se, dauh sieqv zuqc yaac zuqc wuom gunx gau, ziangh zuqc wuov muangh mi'aqv, mv haih tauv qiex aqv. Norm ziangh hoc wuov dauh ong ceix gorngv hoic aqv, ninh nyei sieqv daic mi'aqv, hnangv nor zoux nor. Wuov dauh ndie-sai ceix daaih gorngv, Ov, mv benx haaix nyungc, ninh laengz ninh njoux duqv nyei nor. Dauh ndie-sai naaic ninh ceix daaih gaeqv ndie daaih zorc wuov dauh sieqv longx daaih. Norm ziangh hoc naaic se dongh wuov buonv nor domh jaangv wuov dauh wuov ninh gorngv, Aav, ninh buonv domh jaangv mun mingh. Domh jaangv ceix daaih bungx wuov dauh sieqv ndortv njiec daaih ceix daaih njoux duqv wuov dauh sieqv. Hnangv naaic se heuc wuov dauh sieqv bun ninh, heuc wuov dauh ong bun wuov dauh sieqv ninh longc aqv nor. Dauh ong hnamv hnamv dangh nor ong mv gaengh gorngv. Dongh wuov ziouc meix wuom wuov dauh wuov ninh gorngv, Ninh naaic se zeiz ninh buonv domh jaangv, domh jaangv bungx ndortv nyei lorqc, mv baac mv maaih yie meix wuom henv, ziouc wuom henv nor, yaac se zuqc njoux mv duqv dauh sieqv cuotv. Naaic yie mingh njoux duqv dauh sieqv cuotv daaih hnangv, horpc leiz se yie longc zoux auv nor. Aengx maaih taux wuov zorc ndie wuov dauh ninh gorngv, Naaic la'buo se zeiz nyei buonv duqv norqc mun mingh bungx duqv dauh sieqv ndortv. Ndortv duqv naaic wuom mingh, ninh mbuo yaac aengx maaih dauh mingh ziouc wuom dorh duqv dauh sieqv cuotv daaih. Mv baac m'dauh sieqv naaic ninh daic nyei lorqc, zuqc dangx qiex nyei. Mv maaih yie zoux ndie-sai zorc henv nor nyungc, zuqc noic mv duqv m'dauh sieqv nangh oc. Hnangv naaic se horpc leiz yie longc zoux auv hnangv nor. Dauh ong se ninh yaac m'daaih hnamv cuotv, haaix dauh gorngv zungv maaih leiz nyei. Oix bun haaix dauh longc ninh nyei sieqv ninh zungv yaac m'daaih mv hiuv aqv. Zoux gau ninh cingx daaih gorngv nyei se oix zuqc dorh jienv mv deix buo dauh saeng-dorn naaiv faaux wuov jiex naaic buangh laangh ziouv. Laangh ziouv tengx ninh mbuo baengh leiz mangc gaax horpc duqv zuqc bun haaix dauh longc ninh nyei sieqv nor se gan duqv zuqc leiz nor se daaih bun wuov dauh hnangv nor. Deix buo dauh saeng-dorn naaic gan jienv doic jauv jienv deix ong mbuo ziangh biauv faaux mingh buangh naaic laangh ziouv. Gorngv nzengc mbuox laangh ziouv mingh. Dauh laangh ziouv naaic ninh yiem naaic muangx gau hnamv duqv i buo hnoi i buo muonz. Dauh laangh ziouv cingx daaih gorngv, da'yietv naaic dongh buonv jorng-zinx wuov dauh wuov, buonv duqv dauh sieqv ndortv mv baac aeqv, yaac mv haih gorngv se yiem wuov ndau ndau-nqaai buonv, doix jienv yiem naaic wuom-njang buonv. M'dauh naaic se buonv zuqc norqc hnangv, yaac buonv mv zuqc mienh. Njoux duqv m'dauh sieqv daaih mv baac aeqv, yaac zungv maaih en zingh hlo haic nyei. Mv baac naaic ninh zungv se yaac bungx njoux duqv m'dauh sieqv mv baac zungv yaac aengx gauh m'dauh sieqv ndortv wuov njang mingh. Naaic se zungv daaih en zingh hnangv lorqc. Mv zuqc gorngv se oix zuqc longc zoux auv zoux nqox nor. Maaih wuov dauh zorc ndie wuov, naaic se zuqc m'daaih en zingh hnangv. Mienh maaih ndortv naanc, mienh maaih baengc zingh nor, meih zoux ndie-sai naaic meih daaih zuqc njoux mienh nyei. Naaic meih njoux duqv dauh sieqv naaic nor se zungv daaih maaih en zingh hlo haic aqv. Yaac mv zeiz gorngv se oix zuqc longc zoux auv zoux nqox oc. Dongh wuov dauh dorn, meih njiec wuov haav wuom mingh, ziouc njiec wuov haav wuom mingh njoux m'dauh sieqv cuotv naaiv. Dauh sieqv naaic se ninh ndortv njiec naaic wuom mingh, dauh dorn naaic jauv m'dauh sieqv naaiv oix zuqc qam jienv jaax, oix zuqc horpc jienv m'dauh sieqv cuotv cingx daaih njoux duqv m'dauh sieqv. Weic hnangv naaic se mienh gorngv mienh jangc mienh sieqv naaiv mbuo oix zuqc mv gaengh longc zoux auv zoux nqox nor, mbuo oix zuqc simv jienv, mv dungx qam jaax, mv dungx nitv jaax. Mv baac m'dauh sieqv jauv m'dauh dorn naaiv, ninh mbuo se weic zuqc njoux maengc nyei sic, ninh mbuo yaac qam jaax nitv jaax ndongc haaix nyei ziangh hoc ndongc haaix nyei lauh nyei aqv. Hnangv naaic se horpc leiz la'buo i dauh longc zoux auv zoux nqox nor. M'hitv naaic se domh jien gorngv nyei se bun dauh yiem meih njiec wuom mingh, ziouc njiec wuom mingh njoux m'dauh sieqv cuotv naaiv, longc dauh zoux auv zoux nqox. Mv baac aeqv, dongh wuov buonv norqc ndortv wuov dauh jauv jienv njoux ndie wuov dauh wuov, zuqc m'daaih en zingh hlo haic nyei. Naaic se oix zuqc dauh dorn naaic bieqc wuom njoux naaic, dauh sieqv cuotv daaih dauh dorn naaic oix zuqc jauv wuov deix i dauh dorn wuov daav jienv la'gaeng oc. Hoqc daaih se nduoh doic zoux la'gaeng doic longx oc. Se en zingh hlo haic nyei, maaih haaix nyungc se oix zuqc hiuv duqv jangx en zingh, oix zuqc laanh tengx laanh, oix zuqc mv dungx la'kuqv en zingh nor. Naaic se norm ziangh hoc dauh ong mbuo i hmuangv muangx daaih yietc zeiz nyei. Deix buo dauh saeng-dorn muangx daaih zungv zeiz nyei. Yietc laangz mienh yiem naaic la'buo zungv muangx daaih zeiz nyei. La'buo gorngv, Ov, laangh ziouv gorngv daaih se maaih leiz zingh nyei hnangv naaic aqv. Liuz aeqv, m'daaih gan jienv daaih laangh ziouv nyei waac naaic zoux aqv. Dauh ong ninh cingx daaih mbenc orv mbenc diuv daaih bun ninh nyei sieqv, jauv jienv wuov dauh dorn ziouc njiec wuom mingh hopv ninh nyei sieqv cuotv wuov, hopv diuv getv huon, ndongc haaix nyei nauc nyitc dangh oc. Zoux gau se hopv baac diuv naaic la'buo yaac m'deix buonv domh jangv ndortv wuov dauh jauv jienv njoux ndie, gaeqv ndie njoux maengc wuov dauh wuov, la'buo yaac m'daaih heuc jienv daaih naaic juangc jienv, yiem jienv naaic hoqc jaax, yiem naaic la'buo nyei diuh yinh naaic hoqc jaax, yiem naaic zoux ndongc haaix nyei nauc nyitc, yiem jienv naaic daav la'gaeng, zoux la'gaeng doic ndongc haaix nyei nauc nyitc dangh. Daav jienv la'gaeng doic se la'buo i buo dauh la'gaeng yaac m'daaih ndongc haaix nyei horh nor hnangv, ndongc haaix nyei hnamv doic, ndongc haaix nyei hnamv jaax. Aengx gauh longx jiex wuov ndau mienh gorngv se mienh muoz juangc ndaaih juangc kuaaiv wuov nor. Yiem naaic daaih se ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac longx, jauv jienv ninh mbuo nyei la'gaeng doic naaic yaac longx. Gan jienv naaic daaih hoz daaih se duqv maaih njien-youh baengh orn haic nyei nor. Mv diuh gouv naaiv se taux naaiv nzengc oc. Mv diuh naaiv ndouv zinh gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh m'jangc dorn. Hnoi-hnoi nor deix jauv-doic mingh ndouv zinh hnangv. Hiaang-dong zoux duqv cun-gaeng daaih, maaic nzengc cun-gaeng mingh se camv zoqc naaic ninh daaih dorh jienv mingh ndouv zinh nzengc loh. Ninh auv gorngv ninh, ninh yaac mv muangx. Ndouv yietc siangx sueih mingh, da'nyeic siangx ninh gorngv se ninh oix mingh zorqv taux duqv nzuonx daaih. Da'nyeic siangx mingh ndouv, hnamv jienv zorqv da'dauh yietv wuov siangx nzuonx. Ndongc haaix nyei ndouv ndouv yaac m'daaih aengx sueih nzengc hnangv. Mv peix fungc nyei. Hnamv jienv aengx da'faam siangx aengx mingh zorqv da'nyeic siangx da'yietv wuov siangx nyei nzuonx. Mv baac aeqv, oix zuqc maaih zinh buonv cingx daaih mingh ndouv duqv nyei. Naaic la'buo mingh ndouv zinh naaic se yietc kaaix mingh nqamv buv hnangv. Zorqv norm bienh, zorqv norm yienh daaih, la'buo japv japv deix zeih daaih an jienv naaic maaih bung jieqv maaih bung baeqc an jienv naaic nor deix nqamv aqv. Ninh auv gorngv ndongc haaix nyei gorngv ninh yaac mv muangx, baav ndongc haaix nyei baav ninh mv muangx. Naaiv hitv naaiv se oix mingh zorqv dauh siangx, da'yietv siangx, da'nyeic siangx nyei buonv nzuonx nor se daaih oix zuqc maaih zinh buonv mingh jauv jienv mienh ndouv, jauv jienv mienh nqamv buv cingx daaih zoux duqv. Hnangv naaic se oix zuqc maaih zinh buonv naaiv yie haaix ndau zorqv duqv cuotv daaih. Mv lamh haaix ndau zorqv aqv, la'buo nyei cun-gaeng maaic daaih buoz-ziex zong zuqc dorh mingh ndouv nzengc aqv. La'buo nyei dungz la'haaix jai la'haaix maaic daaih cuotv dorh mingh ndouv nzengc aqv. Zoux gau se nzengc mv maaih zinh buonv aqv. O, mv duqv aqv, yaac maaic lingh. Maaic lingh daaih hnamv jienv dorh mingh se zoux lov longx nyei, ndongc haaix mv bun suei aqv. Da'faanh zorqv duqv ndaangc wuov suei wuov deix wuov nzuonx daaih nor ninh mv zoux aqv nor. Ndongc haaix zoux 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 zunv daaih aengx suei nzengc. Aav, gengh mv lamh kaux aqv, mv nzunc aqv, mv baac gengh mv mbuoqc qiex lorqc. Zuqc aengx maaic ndeic, maaic ndeic daaih mingh aengx ndouv zoux. Hnamv jienv ndongc haaix nyei da'maanc zorqv taux duqv ndaangc wuov deix nyei zinh buonv nzuonx. O, zueiz jienv se siang-siangx hnangv siang-siangx nor suei jienv mingh hnangv. Ndongc haaix zoux mv haih zoux duqv faaux nyei. Zoux gau yaac gan mienh gaav zaeqv aqv mbuo. Naaic la'buo haih nziaauc doic yiem naaic ndouv zinh naaic, la'buo hiuv duqv wuov dauh naaiv biauv zong maaih, aengx maaih dauh ngongh. Ninh daaih laengz jienv njang hnoi gengh se mv maaih jauv wuov deix nor ninh maaic ngongh jauv nor. Wuov deix gorngv se, O, hnangv naaic se henx jienv. Mv jiex 15 hnoi mbuo oix zuqc jauv mv zeiz nyungc se longc camv jiex yietc buatc faaux mingh hnangv nor. Ninh daaih laengz jienv lorqc. Hnangv naaic se wuov deix yaac gaav bun ninh daaih zoux zinh buonv daaih mingh ndouv. Gaav duqv daaih yaac se zueiz jienv mv lauh camv hnangv, yaac aengx ndouv suei nzengc aqv. Mv haih fungc zoux aqv, mv nzunc naaiv. M'daaih qiemx jienv mienh nyei zaeqv mbuo. Ndongc haaix zuqc nzuonx daaih maaic wuov dauh ngongh daaih jauv zaeqv cingx daaih sung hnangv nor. Ninh nzuonx ninh se gorngv mbuox ninh nyei auv, O, ninh gaav mienh nyei zinh daaih mingh ndouv suei aqv. Mv baac ninh mv mbuoqc qiex, ninh aengx oix maaic wuov dauh ngongh daaih dorh buatc mingh jauv zaeqv, dorh buatc daaih se zoux buonv mingh ndouv zinh aengx baan taux duqv daaih ndaangc wuov deix wuov nzuonx daaih nor. Ninh auv gorngv, Aav, gengh tov ninh nyei nqox aqv. Lingh ndeic yaac ndaix nzengc aqv. Ninh aengx maaih nduqc nduqc dauh ngongh hnangv. Ninh nqox zouv maaic mingh nor se mv lamh kaux aqv. Mv maaih gorn mv lamh zoux nyanc hnangv haaix nor aqv nor. Ninh nqox gorngv se, Ov, heuc naaiv auv gunv sienx ninh. Ninh dorh mingh maaic a'deix ninh gengh se zoux buonv daaih ninh ndongc haaix mv baac ninh da'baan duqv nzuonx nyei nor. Ninh auv ndongc haaix nyei gorngv gorngv ninh nqox, ninh nqox yaac mv muangx. Ninh nqox gorngv naaiv auv, naaiv auv yaac mv sienx. Zoux gau se gorngv longx yaac gorngv, gorngv ciouv zuqc yaac gorngv gau, nzaeng jaax zuqc yaac nzaeng gau aqv. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh nqox gengh se mv muangx ninh auv. Ninh bingx jienv mingh mbuox wuov ndau la'benv ong daaih mangc ninh nyei ngongh. Mangc gaax horpc duqv zuqc maaic buoz-ziex zinh nyaanh nor, ninh daaih maaic aqv nor. Zuov jienv naaic hnoi ninh nyei auv mingh wuov ndiev zoux ndeic mingh yiem biauv. La'benv ong daaih taux naaic daaih mangc ngongh, yaac bun duqv zanc haic, ninh nqox yaac siev mv duqv maaic. I dauh ziangh hitv nyei naaic gorngv jaax gorngv mv horc nyei. Baac jienv nor hoc naaic auv zoux gong nzuonx taux biauv daaih, o, buatc la'benv ong nyei naaic mangc ngongh aqv. Naaic auv se mingh daaih qam jienv dauh ngongh nyei jaang nyiemv aqv. Mv duqv dauh la'benv ong gorngv nyei se, Mbuo i hmuangv maaih maanc caangh laangh oc. A'deix funx daaih gengh se gengh zien maaic mv dauh ngongh nor, nyei maanc mbuox yie daaih nor. Dauh la'benv ong mv benx lamh, ninh ziangh zuqc nzuonx mingh. Naaiv ziangh hoc se ninh nqox nqemh naaic auv mv longc ninh nyei huien, mv ndau wuov mv haih gan ninh nyaiv. Maaih jienv mienh wuov ndau zungv daaih naaic yiem naaic nyiemv bun mienh mangc hnangv nor daaih zoux nyaiv haic nyei nor. Naaic auv gorngv, Aav, gengh se gorngv weic mv muangx. Zoux a'deix nor se gengh ziangh zuqc wuov baaic nzengc aqv, jomc nzengc taux ndoqv aqv, mv maaih haaix nyungc aqv nor. Ninh nqox cingx daaih gorngv nyei se, Maaih maanc caangh laangh gaax, lomh nzoih mangc gaax gorngv hnangv haaix nor funx duqv horpc. Mv baac ninh nyei auv naaic oix zuqc muangx ninh nyei. Mv muangx ninh nor, zorqv mv duqv ndaangc wuov deix nzuonx wuov se gengh haiz korv-fiqv haic nyei nor. Ninh auv gorngv, Uv, naaic se mv korv-fiqv naaic mv lamh longc aqv. Korv-fiqv zorqv zorqv mv duqv nzuonx aqv. Yietc zeiz korv-fiqv, yietc zeiz oix zorqv wuov deix nzuonx nor, m'daaih yietc zeiz jaa ndortv jienv mingh hnangv. Yietc zeiz jaa ndortv camv jienv mingh hnangv, hnangv nor deix. Mv dorh haaix zanc daaih zorqv duqv nzuonx. Mbuo daaih gaanv guangc nzengc mingh mv dungx korv-fiqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih hingh hnangv. Njang hnoi mbuo maanc zoux maanc mbiev jienv faaux hnangv. Ndouv zinh suei naaic se mv dorh haaix zanc daaih zorqv duqv nzuonx. Mv dungx korv-fiqv aqv nor, ndongc haaix nyei porv ninh nyei nqox. I hmuangv daaih gorngv gorngv horc nyei zoux gau, daaih lomh nzoih mingh bueix njormh zunv daaih se mv horc heuv mv horc kix. Ninh auv guinh yietc bung, ninh nqox guinh yietc bung, da'daanx guinh jienv jaax, hungx jienv jaax hnangv. La'beiv nyei nza'hmien daaih mv guinh jaax, zungv mv mangc jaax. O, zoux gau nqa'haav hnoi naaiv, ninh auv yaac se hnamv daaih ndongc haaix mv baac mv haih gorngv duqv ninh nqox muangx mbaac. Nziex ndongc haaix mv gunv haih zuqc ninh nqox maaic daaih ngongh hnangv mv bei nor. Ninh auv se jiez sin nziouv nyei daaih zuov ninh nqox jiez sin wuov hitv ndau wuov hitv ninh zuqc baeqc ih mingh haeqv dauh ngongh bun ninh nyei nqox mangc. Ninh daaih nanv jienv biaav bieqc gu'nyuoz ngongh laanh mingh mborqv m'dauh ngongh. Ndongc haaix nyei mborqv ngongh gu'kuotv, mborqv ngongh sin haaix ndau yaac mborqv nzoih nzengc aqv. Haeqv m'dauh ngongh cuotv nor. O, meih cuotv, cuotv. Haeqv m'dauh ngongh ndongc haaix, haeqv m'dauh ngongh daaih guinh naaiv guinh wuov cuotv cuotv mv duqv nyei. Ninh nqox naaic gaax ninh auv wuov haeqv ngongh cuotv zoux haaix nyungc nor. Naaic auv gorngv, Yie haeqv ngongh daaih cuotv daaih bun meih maaic aqv nor. Ninh nqox haiz heuv longx nzengc aqv. Ninh nqox gorngv, O, zeiz aqv. Meih haiz hnamv duqv tong hnangv naaic nor se gengh longx haic, mv maaih m'sieqv mienh aac. Hnangv naaic se haeqv cuotv daaih bun yie maaic m'daaih longx aqv nor. Mv baac ninh buatc ninh auv se ndongc haaix haeqv yaac haeqv mv duqv cuotv m'dauh ngongh aqv. Weic ninh auv naaic daaih mv kuaai ngongh laanh gaengh, zorqv ngongh laanh gaengh sun jienv hnangv, ninh daaih baeqc ih longc biaav mborqv ngongh haeqv ngongh bun ninh nyei nqox mangc hnangv. Ninh nqox gorngv, Wuov naaic meih ngongh laanh gaengh zungv mv kuaai, meih hnangv nor deix haeqv duqv ngongh cuotv nor. Ninh auv gorngv, Uv, fuqv cuotv mv duqv laeh. Meih ganh hnamv gaax mbuo nyei ziex nzong ndeic ziex nzong lingh, zungv gan naaic yienh ndoqv, gan naaic bienh ndoqv cuotv duqv. Naaiv yietc dauh ngongh aengx gauh faix naaic ziex nzong lingh, gauh faix ziex nzong ndeic, fu hnangv haaix nor deix cuotv mv duqv nor. Ninh nqox hnamv hnamv gau, haiz ninh nqox mv ko lo nyei, yiem naaic hnamv nyei naaic muangx. Naaic auv ceix daaih gorngv, Aav, m'jangc dorn aah, meih maaih maanc hnamv gaax. Mbuo nyei lingh ndeic aengx jangv zungv nzun gan mbuo nyei yienh ndoqv cuotv duqv. Meih oix zuqc muangx yie. Meih mv muangx yie nor, ndau wuov a'dangh mv dauh ngongh naaiv ninh yaac m'daaih aengx gan naaiv yienh ndoqv cuotv nor se gengh korv-fiqv haic nyei nor. Gorngv ninh nyei nqox hnangv naaic. Ninh nqox zorqv ninh nyei auv nyei waac daaih yiem naaic hnamv hnamv gau. Ninh auv yietc binc gorngv se buatc ninh nyei nqox yietc binc hnamv duqv tong deix aqv. Ninh auv hnyouv mun qam jienv ninh nyei nqox nyiemv. Zoux gau ninh nyei nqox cingx daaih hnyouv mun hnamv duqv tong daaih, o, ninh gorngv nyungc gengh zeiz nyei. Mv nzunc siangx se ninh muangx ninh nyei auv aqv, ninh mv maaic ninh auv nyei aqv nor. Ninh auv se tov ninh nyei nqox mv dungx maaic aqv. Qiemx zaeqv ba'ziex zong camv zoqc naaic mv dungx bingx ninh gorngv mbuox ninh. Ninh tengx jienv mangc gaax maanc maaic gong daaih jauv mienh daaih duqv nyei aqv. Ngongh nor mbuo maaic duqv mingh njang hnoi mbuo se mv haih maaiz duqv nzuonx aqv nor. Gorngv ninh nyei nqox hnangv naaic, ninh nyei nqox hnamv hnamv haaix zeiz nyei, cingx daaih muangx jienv ninh nyei auv. I hmuangv yaac se mv maaic ngongh aqv. Dongh hnyouv daaih se guaih yienc hnyouv nzengc daaih, la'buo mingh maaic gong jauv nzengc la'buo nyei zaeqv mingh. Mv nzunc siangx naaiv ninh guangc loh. Haih nziaauc doic ninh zungv mv jauv nziaauc aqv. Mienh yuoqc mingh hopv diuv ninh zungv mv mingh aqv. Daaih naaic se ndaangc wuov ninh mingh ndouv zinh naaic se weic laaix jauv doic mingh hopv diuv. Mingh hopv hopv diuv nquin hopv diuv gaux, daaih mv jangx fingx nyei, mv hiuv haaix nyungc nyei. Mienh yaac nduov mingh ndouv zinh, maaih camv maaih zoqc yaac suei bun mienh mingh. Njang hnoi yaac korv-fiqv aqv mbeux, yaac aengx oix mingh ganh mingh lorz mienh ndouv zinh, hnamv zorqv ndaangc wuov deix nzuonx aqv mbeux. Weic hnangv naaic se yaac daaih kungx nor mingh ndouv, kungx nor mingh zoux, yietc bitc zoux yietc bitc ndortv, yietc bitc zoux yietc bitc mingh jienv, yietc zeix camv jienv mingh hnangv. Cingx daaih qiemx zaeqv nor deix hlo. Yiem naaic daaih ninh hnamv duqv tong daaih se daaih mv mingh jauv doic mingh. La'buo i hmuangv daaih dongh hnyouv nyei mingh maaic gong la'haaix, zoux cun-gaeng la'haaix maaic jauv nzengc la'buo nyei zaeqv mingh. La'buo nyei jaa-dingh cingx daaih maaih njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv la'benv ong gamh nziex janx-zaqc nipc nyaanh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh la'benv ong. Ninh zoux gau seix eix se gengh butv zoih haic aqv. Zinh nyaanh yaac se maaih camv haic nyei. O, ninh yaac mv longc auv. Ninh ganh yiem gau se gox nzengc mba'biei baeqc aqv lorqc. Maaih ongx nyaanh ninh yaac m'daaih gamh nziex mienh nipc haic. Zorqv mingh an wuov ndau gen naaic an jienv zoux ndongc haaix nyei longx. Longc hnoi se ziangh hnoi mv gaengh mingh zoux gong, ziangh hnoi yiem biauv zuov ninh nyei nyaanh. O, zuov zuov a'deix huaangx naaic, lungh muonz ninh yaac daaih zorqv gaengh guon jienv mbapv ndipc nyei. Liangx lienh kuotv naaic ninh zuqc zorqv sun jienv ndipc nzengc mingh. Liemh yietc aax nziaaux zuqc bieqc mv duqv. Zoux gau naaic se dongh haaix nor mv nyungc hnangv naaic zoux yaac m'daaih njormh duqv nyei, duqv yaac mv yuoqv. Zoux gau naaiv cuotv cun, gunv zoux yaac gunv yuoqv jienv daaih mbeux. Taux naaiv hmz luoqc hlaax naaiv se aengx gauh fatv yuoqv jiex aqv. Mv baac ndongc haaix nyei yuoqv ninh zuqc yaac m'daaih mv gaengh mingh zoux gong ziangh hnoi nor deix yiem biauv zuov jienv ninh nyei nyaanh. Lungh muonz bueix se mv gaengh kuaai gaengh daaih zorqv naaic gaengh guon jienv ndongc haaix nyei longx, zorqv naaic liangx lienh kuotv guon ndongc haaix nyei longx. Jiex jaang nor se guon jienv gaengh guon longx liangx lienh kuotv nor bueix jienv wuov coux, m'daaih njormh aqv. Gunv zoux yaac gunv gamh nziex. O, bungx duqv hnyouv naaiv. bueix jienv ndau coux njormh mv baac aeqv, oix zuqc zorqv nyaanh daaih an nitv jienv ninh nyei sin zaangc cingx daaih haih njormh hnangv. Mv zeiz aav dangh mienh nimc nor gengh zuqc yaac mv hiuv nor. Zoux gau se jiex jangx se zorqv nyaanh daaih an jienv naaic coux hlen hnangv yaac njormh duqv nyei. Zoux gau an jienv nyaanh naaic coux hlen zuqc yaac njormh mv duqv aqv. Oix zuqc zorqv nyaanh daaih qam jienv cingx daaih njormh duqv. Daaih nor deix ziex hnoi ndaauv, ziex hlaax nyieqc, hiaang dong hiaang mueiz naaic daaih nor deix zoux. Zoux gau yuoqv daaih, ziangh muonz hnamv ninh nyei nyaanh, korv-fiqv ninh nyei nyaanh, qam jienv ninh nyei nyaanh daaih njormh mv duqv nyei. Zoux gau nzauh daaih se daaih gox nzengc aqv, jaic nzengc aqv. Ndau laangz naaic maaih dauh houh saeng dorn. Dauh dorn naaic ninh zuqc ninh ganh yiem hnangv. Biauv zong se yaac jomc nyei, mv maaih zinh nyaanh siou ndau lorqc. Maaih mbu'ziex nyanc mbu'ziex hnangv. Lungh hnoi naaic ninh mingh zoux gong, yaac ndongc haaix nyei henv. A'hitv dangh hmuangx nzuonx taux biauv zouv lai-hnaangx nyanc baac, ninh bueix nor ninh yaac m'da'kuaaiv nzengc ninh nyei gaengh, kuaaiv jienv ninh nyei liangx lienh kuotv, ndongc haaix nyei laangh, ndongc haaix nyei kuh njormh. Maaih muonz baav ba'laqc yuoqv cung nor nyungc, ninh zorqv ninh nyei coux naaiv boh cuotv ndau gaengh ku'lau ndau kamx-buoqv naaic jaax jienv, bueix ndau gaengh ku'lau njormh. Maaih hnoi ninh gan jienv jauv jiex ndau wuov dauh la'benv ong nyei gaengh ndaangc naaic. Ninh gorngv, Wuov ong aac, meih naaic fu buatc hnangv lungh muonz daaih mv bueix njormh nor, lungh hnoi buatc meih ndongc naaic nyei kouv, buatc meih nyei hien zoux gau gengh jaic nzengc aqv, hien yaangh nzengc aqv. Weic haaix nyungc fai se nor? Dauh ong gorngv, Naaiv yie lungh muonz daaih njormh mv duqv aac. Lungh muonz yuoqv haic, yie daaih oix zuqc guon gaengh ndimv nyei, guon nzengc liangx lienh kuotv mingh yie cingx daaih bueix njormh. Mv baac aeqv, yuoqv haic gengh njormh mv duqv, kouv haic nyei wuov nor. Dauh dorn gorngv, Aav, wuov meih fu hnangv naaic guon jienv gaengh laeh. Zinh liangc meih koi nqoi gaengh maah! Fai se yuoqv cung nor aeqv, dorh coux cuotv ndau gaengh ku'lau mingh bueix jienv, cingx daaih laangh cingx daaih kuh njormh nor. Dauh ong gorngv, Wuov, hnangv naaic zoux, hnangv naaic zoux nor meih mv gamh nziex hitv dangh janx-zaqc nimc mbuo nyei zinh nyaanh nor. Dauh dorn naaiv cingx daaih jangx zuqc, Orv, ninh hnangv nor deix maaih zinh nyaanh bun mienh nimc laeh. Mv baac aeqv, ninh hiuv duqv mv dauh ong naaiv maaih zinh nyaanh camv, yaac gamh nziex mienh nimc ninh nyei zinh nyaanh aqv, ninh cingx daaih hnangv naaic zoux. Gorngv liuz hnangv naaic mv baac aeqv, mv dauh ong ninh gorngv, ninh ganh nyei hnyouv hnamv haaix lorqc, ninh gorngv, Wuov, naaiv jiex liuz ih hnoi oix zuqc aengx gauh guon longx gaengh aqv, aengx zuqc guon gauh ndipc gaengh aqv, oix zuqc sun longx nyei, zorqv hlang ndoh jienv longx nyei, zeiz nyungc lungh muonz mienh bieqc mingh nimc ninh nyei nyaanh oc. Gengh korv-fiqv haic, gengh hnamv haic nyei nor. Daaih qam jienv ong nyaanh daaih nor deix gamh nziex mv mingh haaix ndau. Daaih nor deix yiem biauv ngaih kouv hnangv. Cingx daaih gorngv mienh naaiv jomc mv baac aeqv, maaih diuc njien-youh baengh orn. Butv zoih mv baac aeqv, yaac maaih diuc kuonx hnyouv, maaih diuc nzauh, maaih diuc kouv. Wuov dauh dorn wuov se jomc-jomc mv baac ninh yaac yiem wuov ndau, bueix haaix ndau yaac duqv njangx njiec mingh njormh aqv. Njangx haaix ndau naaic daaih huon njangx huon njormh, njangx njiec mingh daaih njormh ndongc haaix nyei longx, njormh taux lungh njang nyei. Maaih wuov dauh butv zoih ong wuov ninh butv zoih daaih yaac gamh nziex mienh nimc ninh nyei zinh, gamh nziex mienh nimc ninh nyei nyaanh. Yuoqv haic nyei zungv mv gamh bueix fai se yaac m'daaih da'maanc guon jienv gaengh ndongc haaix nyei ndimc, bueix ndongc haaix nyei kouv, zungv daaih zuqc siouc ngaih siouc kouv hnangv nor. Diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. I muoz dorn mingh zorqv zaqc baeng nyei jiem. Loz-hnoi naaic maaih i muoz dorn, la'buo nyei diex maac ndortv nziouv nyei. La'buo i muoz dorn ganh hlo daaih, taux ziangh hoc ninh nyei gorx yaac orn duqv jaa, ninh nyei youz zuqv yaac orn duqv jaa, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei auv. Norm ziangh hoc naaic se la'buo yaac bun nqoi gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei. Ninh youz maaih ninh youz nyei jaa-dingh, ninh gorx maaih ninh gorx nyei jaa-dingh. Mv baac ninh gorx wuov dauh se hnyouv hlo, lingh ndeic gorn-ndoqv naaic ninh ganh nzaeng nzengc mi'aqv. Ninh daaih mv bun yietc deix ninh youz nyei, bun duqv deix ndeic-jaeqc ninh youz ganh zoux hnangv. Ninh youz wuov dauh wuov se la'buo i hmuangv ganh mingh zoux duqv nor biauv faix-faix nor, daaih huon yiem jienv mv njiec mbiungc wuov hoc hnangv. Hiaangx-dong naaic la'buo ninh youz mbuo i hmuangv se hueiv mv gaux nyanc. Mingh gan ninh gorx mbuo gaav, ninh gorx mbuo yaac maaih camv maaih zengc ndau lorqc mv baac aeqv, njaapv haic nyei, sieqv mv duqv bun ninh youz mbuo gaav hueiv nyanc. Maaih hnoi wuov, ninh youz naaic se mingh wuov jiex ndeic mingh zoux ninh wuov nzong ndeic-jaeqc. Ninh auv yiem biauv goux biauv nor, zoux ganh nzong ndeic-jaeqc naaic, ninh haiz maaih baang zaqc baeng wuov, baang zaqc baeng se mbiouh mbiouh nyei, mingh nipc duqv mienh nyei zinh nyaanh camv haic nyei gaeng jienv daaih, dorh jienv gan jienv jauv mingh. Ninh youz dauh cienh jienv baang zaqc baeng naaic mingh, mingh gau go haic aqv, buatc m'baang zaqc baeng nyiex jienv maaih deix gaeng jienv la'haaix dorh jienv jiem nyaanh haaix camv nyei bieqc huaav nor mbaengx-kuotv gu'nyuoz nyei. Mingh taux nor mbaengx-kuotv naaic se ninh bingx jienv mangc deix zaqc baeng heuc, Saav weic kuaaiv gaengh ov nor. Norm mbaengx-kuotv naaic se ninh ganh nqoi daaih. Deix zaqc baeng yietc douh douh nyei dorh jienv jiem dorh jienv nyaanh bieqc gu'nyuoz mingh an jienv. Ninh mbuo yaac aengx cuotv aqv. Cuotv ga'nyiec daaih ninh mbuo cingx daaih gorngv, Saav aac, guon longx gaengh oc nor. Norm kuotv naaic se yaac ninh ganh guon jienv gaengh. Norm ziangh hoc mv baang zaqc baeng naaiv ninh mbuo yaac gan jienv jauv yaac aengx mingh nipc da'nyeic kang aqv. Naaiv hitv naaic se ninh youz bingx jienv mangc liuz hnangv naaic, ninh youz cingx daaih cienh jienv zuov mv deix zaqc baeng mingh go nyei. Liuz ninh cingx daaih mingh taux naaic faatv nyei mingh ninh heuc, Saav weic kuaaiv gaengh ov nor. Nor mbaengx-kuotv ganh kuaaiv gaengh nqoi daaih. Ninh bieqc gu'nyuoz mingh buatc jiem nyaanh camv nyei. Ninh cingx daaih hnamv hnamv, naaic zaqc baeng hnangv naaic ninh mbuo mingh nipc mienh nyei caangv mienh nyei jiem nyaanh camv haic. Ndui jienv naaic gu'nyuoz se saauv mv hingh, saauv mv zienx nyei. Ninh zorqv deix nor dorh nzuonx mingh longc mv baac ndongc haaix zungv zaqc baeng zungv mv haih hiuv nor. Ninh cingx daaih zorqv duqv nor mbuoqc daaih zaangh duqv deix, deix jiem dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih biauv mingh ninh gorngv mbuox ninh nyei auv. Ninh auv gorngv wuov naaic gaax ninh nqox, mingh nipc mienh nyei naaiv fai se hnangv naaic nor se waaic yiem gong mv benx oc nor. Ninh nqox gorngv, Aav, mv zeiz lorqc, ninh mv mingh nipc haaix dauh nyei. Haaix naaiv lorqc, naaic dongh wuov deix zaqc baeng wuov, ninh mbuo mingh zorqv caangv mienh nyei jiem nyaanh daaih an jienv naaic camv haic nyei. Ninh hnamv daaih ninh zorqv deix longc nor, gorngv liangc se mv benx haaix nyungc. Gorngv liangc zaqc baeng zuqc yaac mv hiuv nor. Gorngv mbuox ninh auv hnangv naaic. I hmuangv zorqv m'deix jiem naaic daaih naaic saauv, ndongc haaix aqc duqv saauv haic nyei, saauv saauv mv hingh nyei, saauv mv zienx nyei. Ninh nqox cingx gorngv nyei heuc ninh auv mingh gan ninh nyei juoh gaav wuov norm hueih morqv wuov daaih hau mangc gaax duqv mbu'ziex hueih morqv nor. Ninh auv yaac daaih ga'se gan jienv jauv mingh taux ninh juoh mbuo nyei biauv mingh gorngv heuc ninh juoh bun ninh gaav hueih morqv nor. Ninh juoh gorngv se wuov gaav hueih nor se mv maaih bun, mv baac aeqv gaav hueih morqv nor nyungc se bun gaav nyei nor. Ninh hnamv daaih viv naaic ninh nziex mbuo ninh youz mbuo mv bei duqv naaic zorqv ninh nyei hueih morqv mingh hau haaix nyungc. Ninh oix zuqc zorqv deix ga'naaiv mbuonv an jienv naaic hueih morqv. Oix deix ninh mbuo mingh hau liuz se guoqv naaic ga'ndiev hueih morqv ndoqv naaic ninh cingx daaih hiuv duqv nor. Bun ninh nyei nziex dorh jienv norm hueih morqv nzuonx mingh hau. Ninh mbuo i hmuangv hau, hau hau gau gengh duqv camv nyei, saauv duqv 99 morqv nor. Ninh mbuo i hmuangv ga'se hnamv daaih nyungc naaic jiem camv haic aqv. Daaih gaux la'buo nyanc yietc seix i seix, taux la'buo nyei gu'nguaaz la'haaix zinh liangc maaih nyanc mv nzauh heix. La'buo hau baac la'buo cingx daaih dorh hueih morqv nzuonx mingh bun ninh juoh. Ninh juoh zorqv daaih mangc mangc naaic hueih morqv ndoqv naaic guoqv jienv jiem nyei. Cingx daaih gorngv mbuox ninh nqox, Aav, maaih youz mbuo gengh se butv zoih gau. La'buo zoux nduov mbuo hnangv lorqc, mbuo laaic se la'buo jomc naaic la'buo zoux nduov hnangv. La'buo gengh jiem camv haic, zouv saauv mv hingh, saauv mv zienx nyei, la'buo siangx longc naaiv huei morqv mingh hau jiem nyei nor. Gorngv mbuox ninh nqox hnangv naaic. Ninh nqox gorngv wuov mv sienx mborqc nyei, ninh mingh naaic gaax nor. Ninh cingx daaih gan jienv jauv mingh taux huaav mingh naaic ninh nyei youz. Naaic gaax ninh youz funx naaiv deix i muoz hnangv, ninh youz butv zoih nor, ninh youz m'daaih longx hnyouv nyei. Zoux haaix nyungc ninh youz yaac bingx jienv ninh, mv gorngv mbuox ninh. Maaih jienv jiem ndongc haaix nyei camv, zuqc bingx jienv ninh hnangv naaic nor. Fai se ninh youz mingh zoux zaqc nimc haaix dauh nyei nor. Ninh youz gorngv, Ov, mv zeiz, ninh mv mingh zoux zaqc lorqc. Ninh cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei gorx. Ninh mingh gau buangh zuqc naaic deix zaqc baeng. Ninh zorqv m'deix zaqc baeng nyei jiem hnangv nor. Ninh gorx gorngv se, Ov, meih gorngv mbuox yie hnangv naaic nor se longx maah. Meih mv gorngv nor, yie mingh mbuox deix zaqc baeng nor, ninh mbuo zorqv meih daaih, ninh mbuo se mv liouh meih nyei maengc aqv loh nor. Ninh gorx naaic haiz ninh youz gorngv hnangv naaic se naaic haiz haic duqv nyanc haic. Ninh youz m'daaih zuotc jienv ninh youz mingh cienh mangc deix zaqc baeng yiem nor kuotv hitv. Ninh zuotc zuotc jienv ninh youz gorngv wuov joux waac wuov, Saauv weic kuaaiv gaengh ov nor. Norm mbaengx-kuotv naaic ninh ganh nqoi daaih. Wuov ninh gorx se a'heiv haic nyei tiux jienv bieqc gu'nyuoz mingh mangc. Mangc gu'nyuoz se nyaanh gengh se cin nzangh baeqv yiemc nyei ndui ndui, jiem daaih siqv yaangh laangh nzangh nzengc. Wuov njiemv njiemv nyei gengh ndui ndui camv gormx mv fungc aqv. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei mbuoqc ziex zaangh ziex zaangh duqv yietc mbuoqc ndaauv. Ninh gorngv se buix jienv nzuonx naaiv nor, yaac jangx zuqc la'kuqv nyei mbaac naaiv hitv naaiv. Gorngv se heuc saauv weic kuaaiv gaengh ov nor naaic ninh mv jangx mi'aqv. Ninh gorngv se heuc yaangh weic kuaaiv gaengh ov nor, m'daaih muangx nzieqc nyei hnangv naaic mbaengx-kuotv yaac mv haih koi aqv. Jiem weic kuaaiv gaengh ov, yaac maiv haiz koi. Biouv weic kuaaiv gaengh ov, yaac mv haiz koi nyei. Ga'maeqc weic kuaaiv gaengh ov nor, zuqc yaac mv haiz koi, muangx nzieqc nyei hnangv. Ov, norm ziangh hoc gorngv se tov naaic lungh ndau, tov ong-taaix tengx ninh gaanv bun ninh jangx gaax. Kuaaiv gaengh wuov joux wuov hnangv nor deix heuc. Mv zeiz hitv dangh naaic deix zaqc baeng nzuonx taux biauv nor, la'buo se mv liouh aqv nor. Daaih jangx faaux jangx njiec ndongc haaix nyei jangx mv cuotv gorngv heuc kuaaiv gaengh joux waac naaic aqv. Zoux gau se gengh mv lauh camv deix zaqc baeng nzuonx taux biauv, la'buo kuaaiv gaengh daaih bieqc daaih buatc mv dauh ninh gorx naaiv yiem jienv naaic gu'nyuoz zorqv nipc jiem haic nyei camv dangh. La'buo daaih mv gorngv camv lorqc, yietc siangx bieqc mingh aqv. Baeng la'buo nyei nzuqc ndaauv daaih yietc nzuqc pitv gan wuov jaang ndutv, m'nqorngv ndutv jiex huaav nyei ni, ziangh zuqc wuov daic ziangh nyei ni. Maaih ninh youz wuov dauh nor se duqv m'deix jiem daaih yiem biauv naaic. Ninh mbuo hmuangv doic naaic, ninh mbuo zorqv daaih zoux buonv maaiz maaic la'haaix, zoux nyanc zoux hopv, gunv zoux gunv faaux jienv mingh. Maaih mienh jomc mienh, mienh ga'laanh mienh, yiem ndau laangz zaangc naaic, ninh mbuo nyei mienh muoz la'haaix, hiaang-cun mienh muoz la'haaix, buoqv cien-ceqv la'haaix wuov, haaix dauh maaih kuonx naanh nor, la'buo i hmuangv naaic, la'buo m'daaih tengx jienv nzie weih jienv lorqc, m'daaih dorh jienv ken jienv wuov deix zuqc maaih camv-buonc mienh zoux jienv butv zoih jienv faaux. Hoz daaih mienh zuqc jangx la'buo nyei en-zingh camv haic nyei. Maaih m'deix i hmuangv naaic se gunv zoux gunv butv zoih jienv mingh, zoux gau la'buo benx la'benv ong, benx butv zoih ziouv yiem naaic laangz zaangc, maaih njien-youh baengh orn haic nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv doh naanc dorn longc kuaaiv luangh hungh sieqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh doh naanc dorn, mv maaih diex mv maaih maac. Ninh ganh yiem norm liuh dorn. Lungh hnoi naaic ninh mingh wuov jiex lomc mingh gaeqv zaangh dorh mingh maaic, yietc zinh yietc nyaanh daaih maaiz hueiv zouv nyanc hnangv. Lungh ndorm naaic ninh yaac jiez sin nziouv nyei mingh, deix hmuangx ninh cingx daaih nzuonx. Hnoi-hnoi daaih hnangv hnoi-hnoi nor deix mingh. Mingh gau naaic, Kuaaiv Luangh Hungh sieqv mangc buatc wuov dauh dorn naaiv jienh haic, Kuaaiv Luangh Hungh sieqv yaac oix, yaac an ninh nyei hnyouv, ninh yaac hnamv mingh, yaac bieqc ninh nyei hnyouv mingh. O, maaih hnoi ninh, dauh Kuaaiv Luangh Hungh nyei sieqv naaic ninh huaax benx yietc norm gaengh tiux daaih ngormh jienv ndau ndiangx-gorn zuov wuov dauh dorn. Dauh doh naaic dorn nyiex jienv zaangh jiex mbiaangx ndau jauv-hlen, zueiz jienv naaic ndiangx-gorn hitv kuonx. Norm gaengh tiux cingx daaih gorngv waac, Ih hnoi gorx meih gaeqv duqv zaangh gauh camv a'hnoi mv zeiz? Ih hnoi buatc gorx meih nyiex jienv zaangh hiev nyei. Dauh doh naaic dorn ninh haiz mienh gorngv waac ninh yaac mv buatc mienh haaix ndau. Guinh mv bung mangc, guinh mv bung mangc yaac mv buatc maaih mienh. Dauh doh naaic dorn ninh se naaic, Haaix dauh gorngv waac ni yaac mangc mv buatc haaix ndau nor. Nor gaengh tiux ninh cingx daaih ngormh jienv maengx bung ninh gorngv, Yie hnangv oc. Yie nor gaengh tiux naaiv gorx meih mangc jiex ndau, mv maengx miev-gorn naaiv buatc aqv. Ninh cingx daaih mangc jiex naaic buatc maaih dauh, maaih norm gaengh tiux ngormh jienv naaic miev-gorn. Ninh gorngv, Wuov meih fu gaengh tiux zungv haih gorngv waac nyei nor. Nor gaengh tiux ninh gorngv, Yie naaiv gaengh tiux mv baac yie yaac mv zeiz gorngv wuov ndau wuov hnangv mbuo hienx sic nyei gaengh tiux oc nor. Yie naaiv se Kuaaiv Luangh Hungh nyei sieqv hnangv nor. Dauh dorn gorngv, O, wuov meih daaih naaiv, faaux naaiv daaih benx gaengh tiux yiem naaiv maaih haaix nyungc fai se nor. Nor gaengh tiux gorngv, Gorx aac, yie hiuv duqv meih se doh naaic dorn. Yie buatc meih ndorm muonz lungh hnoi naaic jienh haic. Yie yaac korv-lienh meih, zoux gau yie hnamv meih aqv. Yie daaih hnoi-hnoi nor deix mangc wuov ndiev yie mbuo nyei wuom-ndoqv naaic, zorqv yie mbuo nyei wuom-ndoqv nyei gingx ziux daaih mangc. Hnoi-hnoi yaac duqv buatc gorx meih nyei lorqc. Buatc gorx meih jienh haic yaac ziangh duqv longx nyei, yie hnamv gorx meih nyei loh. Yie hnoi-hnoi nor deix mangc jienv gorx meih hnangv. Ih hnoi yie haiz jangx haic, yie oix faaux naaiv daaih buangh gorx. Hnangv naaic gorx meih mv nqemh nor, gan yie njiec ga'ndiev kuaaiv ndoqv meih yiem, longc yie zoux lomh nzoih mbuo gitv huon zoux jienv hmuangv doic, yiem seix zaangc duqv nyei fai se nor. M'dauh doh naaic dorn naaic ninh gorngv, Ov, longx haic hnangv naaic aqv. Ninh m'daaih doh naaic dorn hnangv, yaac mv maaih diex, yaac mv maaih maac, yaac mv maaih mienh muoz doic haaix ndau. Ninh ganh ninh haiz se doh naanc haic, ninh haiz se yaac ndoqc haic nyei. Duqv longc mv dauh sieqv zoux auv nor se gengh longx haic aqv nor. Gorngv hnangv naaic ninh cingx daaih gan jienv mv dauh Kuaaiv Luangh Hungh sieqv naaiv, gan jienv nor gaengh tiux naaic mingh ov, mingh gau go nyei cingx daaih taux ndiev kuaaiv hlen naaic. M'dauh sieqv naaic ninh cingx daaih huaav benx yietc dauh Kuaaiv Luangh Hungh sieqv ndongc haaix nyei nzueic. Dauh sieqv heuc m'dauh dorn qam jienv ninh nyei ndoqc daanx, ninh nyiex jienv dorh jienv m'dauh dorn njiec nor, heuc m'dauh dorn nqipv jienv m'zing mv dungx nungx ov. Haaix zanc haiz nqanx yinh saeqv dangh buo siangx hnangv naaic mbui, heuc m'dauh dorn cingx daaih duqv nungx m'zing nor. Dauh dorn ninh yaac muangx jienv m'dauh Kuaaiv Luangh Hungh sieqv nyei waac. Ninh qam jienv m'dauh Kuaaiv Luangh Hungh sieqv nyei ndoqc daanx. M'dauh sieqv nyiex jienv ninh njiec ov, bieqc naaic wuom se gengh haiz youh youh nyei, yienv yienx nyei njiec, njiec gau haiz lauh haic aqv. Njiec gau gengh haiz go haic, muang nziec nyei hnangv. Ov, cingx daaih haiz nqanx yinh mbui buo siangx saeqv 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 deix nyei mbui. Dauh dorn nungx m'zing daaih se mangc buatc nyei taux norm deic-bung naaic, daaih jiem biauv nyaanh biauv mbiauz mbiauz wuov ndongc haaix nyei nzueic. Dauh sieqv dorh jienv dauh dorn naaiv bieqc huaav gu'nyuoz biauv mingh. Uv, naaic gu'nyuoz biauv se daaih jiem dangx nyaanh dangx, jiem dieh, jiem yienv, jiem zanv, jiem zouc haaix nyungc daaih ndui ndui naaic nzang nzang naaic, gengh se camv gau nzueic gau aqv loh. Mangc mv maengx bung naaic buatc maaih dauh ong yiem jienv naaic. Dauh ong naaic se zuqv jienv zorng jienv ndau wuov hungh diex nyei lui-houx nyei. Dauh ong naaic gaax ninh sieqv naaic se haaix dauh daaih naaic hnangv nor nor. Ninh sieqv gorngv mbuox ninh diex naaic dongh naaic dorn hnangv. Ninh daaih mangc gau lauh haic aqv lorqc, ninh oix haic, ninh hnamv haic aqv. Tov ninh nyei kuaaiv laangh hungh naaic bun ninh longc wuov dauh dorn zoux ninh nyei nqox nor. Dauh kuaaiv laangh hungh gorngv nyei se bun longc nyei. Ninh korv-lienh ninh nyei sieqv, ninh sieqv oix haaix nyungc ninh daaih bun haaix nyungc hnangv dauh ong naaic. La'buo yiem naaic, o, daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi nor, gong yaac mv zuqc zoux, hiuv duqv yiem nziaauc. Lui-houx yaac duqv zuqv longx, nyanc hopv yaac duqv nyanc longx. Ndongc haaix nyei njien-youh, yiem gau naaic duqv 3 hnyangx aqv lorqc. Mv dauh dorn naaiv ninh yaac jangx zuqc gu'nguaaic ninh nyei baamh gen nyei deic-bung. Ninh cingx daaih gorngv nyei tov ninh nyei auv, ninh oix nzuonx mangc ninh nyei deic-bung, oix nzuonx yiem ninh nyei deic-bung hnangv nor. Ninh auv gorngv se, aav, naaic ninh daaih zoux jienv hmuangv doic nyei lorqc. Naaic la'buo i gox naaic se ziangh seix m'daaih i hmuangv, daic seix zungv m'daaih i hmuangv hnangv. Naaic ninh nqox mingh haaix ndau nor, ninh daaih zuqc gan jienv mingh hnangv nor. Ninh cingx daaih mingh tov ninh nyei diex, tov kuaaiv laangh hungh bun ninh gan ninh nqox faaux naaiv baamh gen daaih yiem, yiem naaiv baamh gen daaih zoux nyanc zoux hopv, zoux lingh zoux ndeic nor. Kuaaiv laangh hungh gorngv, Ov, ninh sieqv naaic se yiem ga'ndiev se duqv njien-youh baengh orn haic, hiuv duqv yiem nziaauc nyanc hnangv. Yaac maaih biauv longx, yaac maaih jiem nyaanh haaix nyungc yaac maaih camv lorqc. Mv zuqc zoux mv baac yaac maaih longx nyei. Wuov ih zanc faaux gu'nguaaic daaih nor se daaih zuqc doh naanc aqv. Daaih zuqc hnangv baamh mienh nor mingh zoux gong. Daaih zuqc mingh zoux lingh zoux ndeic hnangv naaic se doh naanc haic ninh. Korv-lienh ninh nyei sieqv haic, ninh mv oix bun ninh nyei sieqv mingh zoux hnangv naaic nor. Ninh sieqv gorngv, Ov, tov ninh nyei gorx. Ninh se yaac ngaih duqv nyei lorqc, ninh hnamv ninh nyei nqox haic. Ninh nqox mingh taux haaix ndau, ninh gan taux haaix ndau hnangv. Ninh nqox zoux haaix nyungc gong naaic, ninh daaih zoux haaix nyungc gong yaac daaih duqv nyei nor. Kuaaiv laangh hungh cingx daaih gorngv nyei se naaic gaax ninh nyei laangh laengz duqv waac nyei fai se ninh bun ninh sieqv gan jienv ninh laangh faaux naaic se ninh laangh oix zuqc hiuv duqv hnamv ninh sieqv oc. Oix zuqc haih goux longx ninh nyei sieqv oc, mv dungx bun ninh nyei sieqv kuei oc. Mv dungx gorngv se hiemx doqc hiemx cunv ninh nyei sieqv fai se huon mborqv ninh nyei sieqv nor se ninh mv tongx ix nor. Ninh laangh se laengz duqv ndongc haaix nyei longx. Ov, ninh se laengz jienv maaih haaix nyungc zei, maaih haaix nyungc naanc, ninh laengz ninh ganh ndaam ninh ganh nyiex. Ninh laengz bun ninh nyei auv duqv maaih qaqv leic, maaih njien-youh, maaih baengh orn, duqv longx henv naaic m'daaih. Ninh se mv dorh haaix zanc daaih ninh zoux kuei ninh nyei auv nor. M'dauh kuaaiv laangh hungh gorngv se, Nyungc meih jangx longx meih nyei waac oc. Meih gorngv waac meih oix zuqc jangx longx. Meih huon zoux nyei sieqv kuei, meih huon bun nyei sieqv nzuonx biaux njiec naaiv ga'ndiev kuaaiv laangh hungh nyei dorngx naaiv nor, nyungc se yietc liuz yietc seix yie mv bun ninh gan meih mingh aqv oc nor. Gorngv baac se dauh kuaaiv laangh hungh gorngv, Hnangv naaic se mbuo i hmuangv faaux naaic baamh gen mingh yiem. Yie bun norm biauv mbuo yiem longx nyei, mbuo yiem naaic zoux nyanc zoux hopv. Norm biauv naaic se hlo nyei jangv nyei oc. Mbuo yiem jienv se lungh horngx fai se duih mbiungc naaic, nyutc jorm naaic mbuo yaac mv nzauh heix oc. M'daaih ndongc haaix nyei kuh yiem ndongc haaix, lungh duih mbiungc se yaac jorm, lungh horngx nor se yaac laangh hnangv, mv nzauh heix nyei nor. Gorngv baac se dauh kuaaiv laangh hungh ninh zoux ninh nyei faatv bun naaic deix i hmuangv naaic liemh zeih ziangh zuqc wuov huaax cuotv daaih yiem jienv naaiv ga'nyiec baamh gen. Ninh zoux duqv norm biauv daaih yiem jienv gu'nguaaic oc, longc ninh nyei faatv huaax benx norm biauv daaih. Ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei jangv nzueic gau aqv, yiem jienv naaiv gu'nguaaic, bun ninh nyei sieqv, bun ninh nyei laangh yiem jienv naaic, bun lingh bun ndeic ndongc haaix nyei jangv huaax duqv benx naaic ndau wuov ngongh maaz saeng-kuv yaac nor camv aqv. dungz jai wuov maaih camv wuov. Daaih ziex njoh dungz, ziex laanh ngongh, ziex laanh maaz, camv haic ov. La'buo i hmuangv daaih se hiuv duqv maaih nouh gauh la'haic naaic tengx ninh mbuo zoux lingh zoux ndeic, tengx la'buo goux biauv goux ngongh maaz saeng-kuv ndongc haaix nyei camv. Nor deix yiem jienv lorqc ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn, yaac mv zuqc nzauh nyei. Ov, lungh hnoi mv baac la'buo i hmuangv naaic daaih maaih jienv nouh gauh tengx la'buo zoux gong nyei, mv baac la'buo zungv yaac mingh zoux gong nyei. Lungh hnoi saqc baav ninh nqox mingh zoux lingh nor, ninh auv yaac mingh zoux ndeic, yaac mv nangc gan doic nyei. Maaih nzutc baav se ninh nqox yaac mingh gaeqv zaangh nor, ninh auv yaac mingh hiaapv ndeic-miev, mingh jun ndeic-miev la'haic zoux. Zoux gau yaac ndongc haaix nyei njien-youh hnangv, mv maaih zei mv maaih naanc nyei. Jiex buo hiaangx loqv, norm ziangh hoc naaic se cuotv duqv dauh hieh zing sieqv daaih. Daaih naaic nduov la'buo i hmuangv doic nyei cai-doix waaic maah. Maaih dauh hieh zing sieqv se jiex jauv taux naaic buatc naaic maaih norm biauv longx nyei. Haaix zanc mv baac aeqv, buatc maaih dauh m'jangc dorn yaac kungx nor deix yiem ndau biauv-hlen naaic piqv zaangh, jamh zaangh lo haaix. Ninh cingx daaih baac i mingh taux naaic mingh gorngv nduov tov wuom hopv. M'dauh doh naaic dorn yaac mingh lorz wuom bun ninh hopv. Ninh zuqc baac i naaic gaax dauh doh naaic dorn naaic ninh ganh yiem norm biauv hnangv fai se norm biauv yaac nor hlo nor nzueic aqv nor. Dauh doh naaic dorn ninh gorngv, Ov, ninh maaih jienv auv nyei nor. Yiem naaic daaih se m'dauh hieh zing sieqv naaiv ninh daaih cienh jienv zuov m'dauh doh naaic dorn nyei auv saauc cuotv mingh aqv, ninh yaac baac i jiex jauv daaih naaic lorz wuom hopv, tov wuom hopv aqv. Hnoi-hnoi nor deix zoux, zoux gau ninh zuqc gorngv cuotv nor loh. Ninh gorngv se ninh haiz jangx m'dauh doh naaic dorn haic, mingh hnoi i hnoi ninh yaac daaih daaih mangc aqv nor. Dauh doh naaic dorn gorngv, Uv, meih mv dungx gorngv hnangv naaic. Yie maaih jienv auv nyei, meih gorngv hnangv naaic mv benx nor. M'dauh hieh zing sieqv ninh gorngv, Gorx aac, meih oix zuqc zuqc ih oc. Meih nyei auv naaic se hieh zing hnangv. Naaic ninh haih nyanc mienh nyei. Meih mv longx-longx aqv deix ninh nyanc meih oc. Lungh muonz bueix jienv la'kuqv ninh nyanc meih oc nor. Dauh dorn gorngv, Uv, meih fuqv huon gorngv hnangv naaic. Meih mv dungx gorngv waaiv nyei auv oc. Nyei auv naaic se kuaaiv luangh hungh sieqv hnangv. Yaac ziangh duqv nzueic, heuc yaac longx, yaac hnamv yie. Meih mv dungx gorngv hnangv naaic oc nor. Dauh hieh zing sieqv ninh gorngv, Ov, meih mv sienx, njang hnoi meih buatc mv maah nor. Zoux gau naaic se ninh zuov dauh doh naaic dorn mbuo i hmuangv bueix jienv. M'dauh hieh zing sieqv naaic ninh zuqc mingh heuc ndau laangz mienh lorz, mingh ndau zorqv nauz daaih bun ninh. Ninh baac i zorqv nauz nyei m'nqorngv haqv guangc mingh, zorqv daaih an jienv naaic coux, zorqv daaih nauh nziaamv guoqv jienv daaih kuaaiv luangh hungh nyei sieqv nyei nza'baengx. Uv, ninh zoux ndau bungx biapv nyei mbui, nduov m'dauh doh naaic dorn nyie daaih nungx zing daaih mangc aqv. Se mangc buatc ninh auv nyei nza'baengx guoqv jienv nziaamv nyei. Mangc wuov coux ga'hlen naaic yaac buatc nauz bueix jienv naaic lorqc. Ninh ziouc daaih jangx zuqc wuov dauh hieh zing sieqv gorngv nyei waac. Wuov dauh hieh zing sieqv mv baac ninh yaac mv hiuv duqv hieh zing sieqv lorqc, ninh daaih laaic wuov dauh laangz sieqv naaiv. Jangx zuqc dauh sieqv gorngv nyei waac gorngv se ninh nyei auv naaic haih nyanc mienh, haih nyanc ga'naaiv nyei nor. Ninh mangc buatc naaic auv nyei nza'baengx naaic guoqv jienv nziaamv nyei, ninh daaih laaic daic aqv. Laaic ziangh laaic dingc naaic auv nyanc dauh nauz nyei. Ninh naaic gaax naaic auv zoux haaix nyungc nor. Naaic auv gorngv se wuov ninh jaa jaang njormh jienv hnangv, ninh zuqc yaac mv hiuv haaix nyungc nyei. Gorngv ninh nqox, ninh nqox yaac mv sienx aqv, ninh hitv naaiv. Zoux gau nqa'haav hnoi naaiv, m'daaih hieh zing sieqv naaic ninh zuqc aengx cienh jienv dauh kuaaiv luangh hungh sieqv saauc cuotv naaiv nyieqc mingh. Ninh zuqc aengx daaih taux naaic buangh m'dauh doh naaic dorn gorngv waac. Ninh gorngv, Ninh, yie gorngv meih mv sienx, a'hnoi meih buatc haaix naaiv mv buatc nor. Wuov dauh doh naaic dorn naaic ninh ziouc jangx zuqc ninh auv se nza'baengx guoqv jienv nauh nziaamv buatc maaih dauh nauz yaac daic mingh, nauh m'nqorngv yaac mv buatc mi'aqv. Njang njang yiem jienv naaic coux hnangv. Ninh jangx zuqc se gengh gamh nziex nyei. Norm ziangh hoc naaic se dauh hieh zingv sieqv gorngv, meih oix zuqc zuiz ih oc. Ninh hitv naaic se ninh nyanc nauz hnangv, njang hnoi hoc daaih maaih norm ziangh hoc ninh nyanc meih oc nor. O, dauh dorn hitv ninh gamh nziex loh. Dauh hieh zingv sieqv naaic gorngv heuc mv dauh dorn, meih nyei auv naaic mv benx oc, naaic hieh zingv hnangv, meih ganh zunc ninh mingh yietc zeix nziouv yietc zeix longx. Meih zunc duqv ninh mingh mingh nor, yie laengz yie longc meih. Meih mv zunc mingh nziouv nor, njang hnoi maaih norm ziangh hoc ninh haih nyanc meih oc nor. Nduov m'dauh doh naaic dorn se, m'hnoi se ninh zuov ninh nyei auv mingh zoux gong nzuonx daaih. Ninh zunc ninh nyei auv loh, ninh heuc ninh nyei auv oix mingh haaix ndau mingh, mingh siepv deix aqv, ninh mv bun yiem naaic. Gorngv taux ninh auv mv mingh nor se ninh mingh aqv loh nor. Ninh auv gorngv wuov naaic gaax ninh nqox zoux haaix nyungc fai se, maaih haaix nyungc fai se bingx ninh fai, maaih haaix nyungc waac se gaanv gorngv mbuox ninh, lomh nzoih hiuv duqv mv zei nor ninh yaac mv hiuv nor. Ninh nqox daaih mv bun ninh auv gorngv haaix nyungc waac aqv. Ninh gorngv se ninh mv oix muangx ninh auv nyei waac, heuc ninh auv mingh nziouv longx nziouv hnangv, ninh zuqc yaac mv jauv ninh auv gorngv haaix naaiv waac aqv nor. O, ninh auv gorngv se nyungc gingh se mv duqv, nyungc se ninh zuqc mingh nor. Heuc ninh nqox bun ninh mingh uix dangh jai, ninh jangx ninh nyei jai haic nyei nor. Ninh nqox gorngv tongx ih nyei nor, ninh auv ceix daaih mingh nyau ga'maeqc hiaamx jai bun jai nyanc. Yietc binc uix jai, yietc binc hiaamx jai, yietc binc nyiemv, wuom-mueic piouv piou wuov nyiemv. M'dauh hieh zingv sieqv naaic ninh daaih bingx jienv ndau ga'hlen gorngv mbuox m'dauh doh naaic dorn, gorngv nduov m'dauh doh naaic dorn, naaic ninh se hieh zingv hnangv. Ninh uix jai mv baac ninh beic ih zoux nyiemv nor, nduov meih nyei hnyouv mau, meih mv guangc meih hnangv nor. O, nduov dauh doh naaic dorn gengh se sienx ninh nyei waac gau. Zoux gau dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic ninh uix gau jai ninh yaac aengx gorngv mbuox ninh nyei nqox nyungc ninh jangx maaz haic, heuc tov ninh nyei nqox bun ninh uix dangh maaz nor. Ninh yaac aengx mingh zorqv miev uix maaz, yietc binc uix maaz, yietc binc piun maaz, yietc binc nyiemv mv baac aeqv, ninh nqox daaih zoux ciouv ciouv doqc doqc deix nyei daaih, mv oix mangc ninh auv, heuc ninh auv ganh mingh siepv deix aqv nor. Ninh auv gorngv se, o, nyungc se ninh aengx tov taux da'faam maiv siangx, tov ninh nqox bun ninh mingh uix ngongh nor. Ninh nqox daaih mv muangx loh, mv nzunc naaiv, daaih ngaengc ngaengc ndeic ndengv zunc ninh nyei auv, heuc ninh nyei auv mingh siepv deix nor. Mv duqv aeqv, ninh auv se daaih nyei nyiemv lorh lorqv nyei, nyiemv jienv gan jienv jauv cuotv naaiv ndiev kuaaiv hlen naaic, mingh gueic jienv naaic kuaaiv hlen nyiemv gorngv waac, Gorx aac, yie se tov zuiz aa gorx oc, yie mv muangx aa gorx nyei waac. Yie daaih naaiv baamh gen yiem gau se yaac doh naanc kouv haic aqv. Naaiv hitv yietc zuqc nqox zunc nzuonx nyei. Mv lamh haaix ndau mingh aqv. Tov aa gorx meih aengx bun yie njiec ga'ndiev kuaaiv ndoqv daaih jauv aa gorx yiem hnangv oc nor. Ninh diex ceix daaih gorngv, O, yie gorngv meih mv muangx. Mv nzunc aeqv, meih hiuv aqv. Mv benx haaix nyungc siqv aac, meih ganh nzuonx daaih jauv aa gorx mbuo yiem naaiv ga'ndiev cingx daaih maaih njien-youh baengh orn hnangv nor. Gorngv liuz se ninh sieqv yaac nzuonx ga'ndiev naaic kuaaiv ndoqv meih yiem. Liemh zeih aeqv, mv dauh kuaaiv luangh hungh naaiv ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv naaic ziex piux ziex siou hnangv. O, nor biauv se daaih yaac huaax mingh nzengc aqv. Ngongh maaz saeng-kuv lingh ndeic haaix naaiv daaih huaax mingh nzengc aqv. Dauh doh naaic dorn daaih yiem jienv ndau heuc heuc njang hnangv. Mv maaih haaix naaiv aqv loh. Hungh buoz i zaux hnangv naaiv hitv naaic. M'dauh hieh zing sieqv naaic m'daaih zuqv souv jienv naaic, jauv jienv m'dauh dorn nyei mangc buatc naaic ndau wuov, m'dauh dorn nyei biauv yaac mv buatc mi'aqv, ngongh maaz saeng-kuv yaac mv buatc mi'aqv. Ninh naaic gaax m'dauh dorn zoux haaix nyungc hnangv nor nor. M'dauh dorn naaic ninh gorngv, Ov, naaic wuov ndaangc wuov, ninh jangx zuqc se kuaaiv luangh hungh laengz jienv bun biauv bun ngongh maaz saeng-kuv ninh gan jienv ninh mbuo i hmuangv faaux naaiv gu'nguaaic baamh gen daaih, bun ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv. Ih zanc naaiv se kuaaiv luangh hungh nyei sieqv nzuonx, guoqv liangc kuaaiv luangh hungh siou hnangv nor. M'daaih hieh zing sieqv naaic ninh gorngv se hiemx dauh kuaaiv luangh hungh nyei hnyouv hepc haic. Sieqv nzuonx meih se baac aqv. Zuqc aengx liemh biauv liemh naaic ngongh maaz saeng-kuv siou nzengc mingh nyei nor. O, gorngv baac se maaih dauh ong nor, hengx jienv longh zaangh yietc longh nauz dorh jienv taux naaic daaih bun dauh hieh zing sieqv. Ninh gorngv se dorh daaih maaic bun hieh zing sieqv nor. Dauh hieh zing sieqv naaic gorngv ninh mv longc aqv, ninh longc gaux nyei nor. Dauh ong gorngv wuov meih mv longc nor se ndaangc wuov meih oix zuqc bun zinh bun nyaanh nyei oc. Ndaangc meih zuqc longc ziex dauh nyei wuov deix meih zuqc bun yie nyei nor. Dauh sieqv daaih mv maaih nyaanh bun mv dauh ong. Mv dauh ong ninh se daaih gorngv wuov naaic meih longc nyei nauz nduov yie zorqv nauz bun meih camv haic nyei, meih yaac mv bun nyaanh yie. Weic haaix nyungc meih zorqv nauz mingh aeqv, meih yaac maaiz nauz mv baac oix zuqc heuc yie ganh meih haqv nqoi nauz nqorngv nor. O, dauh doh naaic dorn naaic cingx daaih jangx zuqc dauh hieh zing sieqv naaic se dorh nauz mingh waaiv ninh nyei auv, dorh mingh hoic ninh nyei auv aqv. Nduov ninh ndongc haaix nyei sienx aqv, ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih mv baac aeqv, zaaih nyei loh. Ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei loh, ninh hitv naaic, ninh hiuv duqv mv dauh sieqv hoic ninh nyei auv nyei, ninh korv-lienh ninh nyei auv haic nyei. Ninh oix mingh lorz buangh ninh nyei auv nor. Ninh cingx daaih nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei gan jienv jauv mingh, mingh mbiaangx wuov ndiev kuaaiv hlen naaic, daaih ngauv ngauv nyei heuc ninh nyei auv. Heuc gau se maaih dauh gaengh cuotv ndau daaih. Dauh gaengh naaic se gaengh maeng. Dauh gaengh yaac haiz gorngv mienh waac nyei, naaic gaax mv dauh dorn maaih haaix nyungc sic fai se nor. Dauh dorn ninh gorngv ninh jangx ninh nyei auv haic. Ninh nyei auv naaic se kuaaiv luangh hungh sieqv hnangv mv baac aeqv, ninh hnangv nor deix haih njiec duqv mbiaangx ga'ndiev kuaaiv ndoqv mingh buangh ninh nyei auv nor. Dauh gaengh gorngv mv benx haaix nyungc oc, hnangv naaic yie tengx meih, yie tengx meih longc nyei nza'baengx sorqv nzengc, nqaai nzengc mv deix kuaaiv ndoqv nyei wuom. Aeqv, meih se njiec duqv taux mingh buangh meih nyei auv aqv. Mv baac aeqv, meih jangx longx oc, yie morngh jienv nza'baengx sorqv wuom wuov nzunc siangx wuov meih mv dungx nungx m'zing daaih mangc. Meih nungx m'zing daaih mangc nor, yie aqv gu jatv haic. Yie yaac liev naaiv wuom cuotv nor, wuom se yaac mv haih nqaai nor. Dauh dorn ninh jangx jienv mv dauh gaengh gorngv nyei waac. Ninh zorqv m'zing nqipv jienv. O, zuov mv dauh gaengh longc ninh nyei nza'baengx sorqv wuom nqaai nzengc mingh wuov hitv ninh cingx daaih nungx m'zing daaih, ninh cingx daaih gan jienv jauv njiec. Njiec mbiaangx ga'ndiev mingh se duqv buangh buatc ninh nyei auv aqv. Ninh gueic gueic baaix baaix nyei tov zuiz, tov ninh nyei auv guangc bun ninh, guangc zuiz bun ninh nor. Mv baac ninh auv gorngv, O, zaaih nyei aqv. Naaiv hitv naaiv se yie mv haih nzuonx duqv gu'nguaaic baamh gen yiem aqv. Meih mv jangx fai se nyei kuaaiv luangh hungh ninh daaih gorngv jienv nyei, gorngv taux meih huon zunc yie nzuonx fai bun yie nzuonx njiec yietc siangx naaiv ga'ndiev nor, ninh daaih yietc liuz yietc seix mv bun yie mingh buangh meih aqv, mv bun yie mingh jauv meih yiem aqv. Naaic ninh gorngv nyei waac se ninh mv haih guaih ov, ninh mv haih tiuv yienc ov. Ninh gorngv hnangv nor se daaih zoux hnangv nor hnangv. Ninh cingx daaih heuc ninh nyei nqox ganh sic biaux nzuonx ov. Ganh faaux gu'nguaaic siepv aqv, a'hitv dangh wuom buangh nor se ninh nqox daic aqv nor. Ninh nqox gorngv wuov ninh jangx ninh auv haic hnangv nor deix zoux, ninh mv oix nzuonx gu'nguaaic hnangv naaic se ninh yiem ga'ndiev daic mv nzuonx aqv nor. Ninh auv gorngv, Mv duqv, meih oix zuqc ganh nzuonx. Nzuonx gu'nguaaic mingh meih jangx yie nor se meih ndaamv tongv wuom daaih an jienv ndau meih nyei coux ndaangc naaic. Lungh hnoi lungh muonz haaix zanc mv baac meih haiz maaih daanh baah mbui nor, meih mingh mangc naaic norm tongv naaic se daaih buatc nyei hienh fangx aqv oc. Yie yiem jienv naaic gu'nyuoz hnangv, se jauv meih gorngv mv duqv waac hnangv. Meih jangx yie nor meih daaih duqv buatc yie nyei nor. Gorngv baac se wuom yaac buangv jienv daaih aqv. Ninh nqox mv duqv se yaac daaih ganh biaux tiux jienv nzuonx gu'nguaaic baamh gen daaih. O, naaiv hitv se ninh yaac ndorm muonz jangx ninh nyei auv, o, nzauh daaih se zungv mv maaih hnyouv mingh zoux gong. Lungh hnoi naaic lungh muonz naaic ninh daaih ndaamv duqv tongv wuom an jienv ndau ninh nyei coux ndaangc naaic. Lauh nyei lorqc cingx daaih haiz daanh baah mbui. Ninh cingx daaih mingh ciepv mangc, mingh ndeng mangc, buatc ninh auv se souv jienv gu'nyuoz tongv youh youh wuov, ndongc haaix nyei nzueic ziangh duqv ndongc haaix nyei longx. Mv baac huo yaac huo mv zuqc mbuo. Gorngv waac wuov dauh yaac mv haih jauv ninh gorngv waac. Daaih hiuv duqv duqv ninh nyei auv nyei fangx mangc hnangv. O, daaih nor deix yiem yietc seix korv-fiqv ninh nyei auv, hnamv ninh nyei auv mv baac daaih noic mv duqv aqv. Daaih yietc seix jiex, haaix zanc jangx se zuov yaac noic mv duqv mangc. Zuov ninh auv oix buangh nor se ninh auv zoux daanh baah mbui wuov nzunc aeqv, ninh mingh ndeng mangc cingx daaih duqv buatc hnangv. M'dauh dorn naaic se daaih ziangh zuqc wuov yietc seix hnangv naaic jiex. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo oc. Mbuo lomh nzoih dauh dauh yiem longx baengh orn nyei.